Sgorio a chroeso i neuadd y parc cartra'r Seintia Newydd a chartra lle dydy'r pencampwyr heb golli gêm ers mis Mawrth y llynedd. Y bala oedd yr ymwelwyr diweddara i geisio dod ar record wych honno i ben. Cyfle euraidd i'r pencampwyr y Seintia Newydd, mynd yn glir ar frig uwch gyngrau'r Cymru. Chislevich, cyfle cynta i redeg at yr amddiffyn, mae'n mynd yn dda fyd, mae'n ergyd, Absalom yn gwylio'r bel heibio'r postyn. Wel, oedd mwy o hyder gan Absalom na finne. Bydd Craig Harrison yn edrych am ansawdd llawer gwell oddi wrth i chwaraewyr y dyma. Astles yn dod unwaith eto, camu ymlaen ar ei drod dde! Wel, unwaith eto mae Absalom jyst yn gwylio'r bel heibio'r postyn. Pa mor agos oedd yr ergyd yma. The bas ymlaen, Brobl yn neud y rhediad mewn at Young. Clark! Hyfryd gan Ben Clark. Ben Clark sy'n rhwydo'r gôl gynta hyn o'ma. Ychydig o le yn troi ar ei drod chwith yn crymanu ddi heibio i Absalom. Chweched gôl y tymor i Ben Clark. Chislevich. Danny Davies o'i flan unwaith eto rhediad gan Redmond. Mae Redmond yn mynd i'r llawr. Cic o'r smotyn. Dan Redmond yn gwneud y rhediad o ganol ca. Tric hyfryd i dwyllo'r amddiffynwr yn cael ei ddal yn mynd i'r llawr. A chyfle i'r Seintia Newydd i ddyblu mantais. Brobl yn erbyn Absalom. Just cyn hanner amser a Brobl yn sgorio'n gyffwrddus. Absalom yn mynd un ffordd, y bel y ffordd arall. Mae'r Seintia'n dyblu mantais. Sgiliau hyfryd fanna gan Danny Davies. Symud y bel. Ac yna Redmond yn ei crymanu ddi mewn. Oedd hwnna'n gyfle i Adrian Chislevich i ychwanegu'r drydedd. Oedd e'n rhydd yn y cwr Cosby, ond yn methu'r target. Dyma Wall. Wall yn croesi. Newell! Y Pennod heibio'r postyn yma'n anaf hefyd i George Newell. Ond Wall yn croesi, yn torri tu fewn. A Pennod heibio'r postyn gan George Newell. Bel yn cael ei chrymanu mewn ar Pennod dros y traws gan Malkin. Oedd hi'n gyfle da. Malkin yn cyrraedd na gynta cyn Conor Roberts. Ond i Pennod dros y traws. I gau y castell nesaf, lle roedd ail yn croesawu trydydd yng ngêm fwyaf penwythnos. Cei Conna yn herio Caernarfon. Jordan Davies tu mewn i Cai Griffith. Cyfle cynnar i Cei Conna. Franklin. Braidd yn lwcus. Oedd o yna fan yna. 20 eiliad ar y cloc. Na Phil Mooney i ora. Ond yn anffodus iddo fo, mi ddisgynnodd hi yn garedig i Harry Franklin i rwydo ei drydydd gol o'r tymor. Davies. Nash yn gry ac efo Jordan Davies. Chwaraewch ymlaen, mynd ar dyfarnwr Mark Petch. No Edwards. Cyfla i Franklin rwan ar ei droed chwith. Franklin am iael! Mae'n dod ddrwg i waith i'r cofis. A Cei Conna di dyblu mantais. Edwards i Franklin. A'i droed chwith yn plannu'r bel, heibio i Lewis Webb. Mae'n gyfle yma eto, y Toma Jack Kenny, Lewis Webb yn gwneud y dda, chwarae am hat-trick. Oedd Harry Franklin. Caernarfon ar chwael ar hyn o bryd. Lewis Webb, tro'n gwneud gwaith da i nadu Kenny. A Franklin ar ôl 2 mewn 5 munud. Sech chi'n meddwl sydd i'r rwydo, neu liat ar o targed o fanna. Harrington. Rhyddhau. Franklin i'r cwrt Cosby, mae te cefn i mewn i Franklin, mae hon y matric a Lewis Webb unwaith eto i'r adwy. Davies dros i ben, as Harry Franklin, di gallu cael 4 gol yn y 7 munud hanner agoriadol o'r gêm. Amddiffyn Gaernarfon, y mopan ar hyn o bryd. Declan Poole, Disney, tu allan i ddod. Disney, chodi fyny tuag at y postyn pella, ac yno, mae Harry Franklin wedi sgorio hat-trick. A dim ond 10 munud o'r games di cael ei chwarae. Mae Amddiffyn Gaernarfon yn ddifrifol a wael yma ar gair castell heno. Disney, tuag at y postyn pella. Nash arbeniad, ond mae'n gefnir oed gan Harry Franklin. Rhedeg i mewn, gyda'r ymythol allan. Mae'n rhwydo i 4 gol o'r noson. A 4 Cei Conna o'r noson.
Tuag at Dan Robert arbeniad. O, mae'n wthiad. Dan Robert yng nghefn un o'r amddiffynwyr. Felly fydd hi ddim yn cyfri. Pas i Declan Poole. Jack Kenny yn y cwrt Cosby. Tuag at Kenny! A mae bumed i ceic hwnna. Wrth i'r gloc. Bron iawn at ar hanner amser. A mae Jack Kenny yn rhaid o'i ail o'r tymor yn erbyn y gyn glwb. Nash Davies rhwng y gornel i Franklin. Dy ddim yn cam sefyll. Cadw'r beil a dir y chwarae. T'ga Jack Kenny. O, sut y ddiar. A di methu'r cyfle yna ar ymyl y cwrt 6. A dylia fo i rhaid o'i ail o'r noson. Harrington mynd teipio i Cartwright. Sgwar i Williams. Williams yn mynd yn lletach i Declan Poole. Ffyr yn ôl i Josh Williams. Williams, un symudiad ar ergyd yn ffrachio. Heibio'r golwr Tom Pritchard. Ceic hwnna di taro 6. Ail o'r tymor i Josh Williams. Symud y fel yn sydyn ar ymyl y cwrt Cosby. Ergyd rymus yn curo Pritchard ar ei bostyn a gosa. Disgyn i Adam Davies. Clark sydd i mewn. Louis Lloyd yna gynta. Cyfle am y gol gysur i Gaernarfon. Oes ma yna. Symudiad cyflym o'r cefn. A mae Louis Lloyd yn rhwydo. Pedwaredd o'r tymor i'r ysgellwr. I've been kind of not involved in the goals as much as in terms of scoring them, but you know I'm pretty happy to get them, especially in the first 10 minutes. I'm buzzing. Nawn Sadwrn, roedd Pontypridd yn croesawu Met Caerdydd i barc chwaraeon Prifysgol De Cymru a chafodd y myfyrwyr wers mewn pêl-droed uniongyrchol Jack Caradogan yn gorffen yn wych o bas y golwr George Ratcliffe. Ond yn yr amser ychwanegol cyn yr hannar, ceicridd ddofn Tom Price yn achosi problema ac Elliot Evans yn ei chrymanu gornel ucha'r hwyd, dim gobaith i Ratcliffe. Yna y cawr o amddiffynwr Emlyn Lewis yn synhwyro'r cyfla i daro ergyd o belltar. Ratcliffe bron a'i ddal allan, ond yn gwthio'r bêl dros y trawst. 6 munud i fewn i'r ail hannar, pas hyfryd Harry Owen yn hollti amddiffyn Pontypridd, a Lewis Rhys yn mynd o gwmpas y golwr i roi'r Met ar y blaen. A gyda chwarter awr ar ôl, roedd 2-1. Harry Owen eto'n creu wrth giro Luke Cummings a'i rhoi ar blat i Tom Vincent. Pontypridd yn ildio 2 mewn gêm am yr ail wythnos yn olynol. Ar ôl i'w rhediad rhagorol o 8 buddigoliaeth yn olynol ddod i ben yr wythnos dwythaf yn erbyn Met Caerdydd, roedd Chris Hughes ar Drenewydd am ddechrau o'r newydd yn erbyn Hwlffordd bnawn Sadwrn. Disgwyl i bêl cael ei hyrddiau mewn. Tuag at Sutton mae'n dod yn ôl at Sears, cyfle am groesiad. Sutton helpu ymlaen, ac mae Aaron Williams yn ei chladdu hi i gefn y rwyd ar y postyn pella. Dechrau perffaith i'r Drenewydd. Bêl yn disgyn i Williams ar y postyn pella. Ac Aaron Williams yn sgorio i 12fad gol am y tymor. Sutton yn ennill yr ôl beniad. Robles yn troi, oddi ar y postyn. Sut ath honna ddim i mewn. Gwaith da gan Louis Robles. Ond y ffodus i Hwlffordd taro'r postyn. Williams Law. Tyrese Owen. Cyfle am groesiad. Tuag at y postyn agosa. Martel Taylor Crosdale yn taro traws efo'i beniad. Gwaith da gan Hwlffordd i lawr o dde. Croesiad yn dod i mewn tuag at y postyn agosa. Ond Taylor Crosdale methu cael ei peniad ar targed. Tyrese Owen allan efo'r bêl. Allan at a Proseisi. A Proseisi. Croesiad. I'r ergyd oddi. Mae Wycherley yn ei gyllwng hi. Ac mae'r gol di cael ei rhoi. Ond camgymeriad erchill gan Wycherley yn y gol. Methu gafel ar y bêl ac yn disgyn dros y llinell efo'i. Tafliad hir. Tuag at Sutton. Mae Drenewydd yn gofyn am gic o'r smotyn. Bêl yn bownsio yn y cwrt. Drenewydd yn meddwl bod yna droed uchal. Ond cariwch ymlaen medda Mr McInch. Jones ar ergyd, yr arbediad gan Zach Jones.
Ac Aaron Williams methu gorffad y cyfle ar y postyn pella. Yr ergyd yn dod i mewn gan Matt Jones. Bownsio o flaen Zach Jones yn neud o'n anoddach i'r golwr, ond mi nath o ddigon. Bai Colwyn yn erbyn y bari sydd gynnon ni chi nesaf, y ddau dîm enillodd ddyrchafiad i'r uwch gyngrair yn ystod yr haf. Gyda'r clybiau'n llenwi 2 o'r 3 safle isa cyn dechrau'r penwythnos, roedd y ddau dîm angen pwyntiau o'r gêm ar ffordd Llanelian. Hulbert. Lawr yr asgell chwith ac i mewn i cwrt Cosby. Oli Hulbert yn tynnu beli nôl. A fe darodd i Brandon Diaw. Yr ymwelwyr yn honni. Dylen nhw fod wedi cael cic o'r smotyn. A'r bel dros yr amddiffyn i lwybr Cumming tu mewn at Acpan. Wdi Acpan! A'i ergyd o'n syth at nhw Chris. Tomlinson! Ergyd o bell. Yn cael ei harbed gan Alfie Brooks. Mi nath yr ergyd symud yn yr awyr. Keenan Patton yn dechrau'r ail hanner i'r ymwelwyr. Dim newidiadau gan y naill dîm na'r llall ar yr hanner. Kane McLagan. Carlamin i flaen ac yn ergydio! Ac ar ôl 2 eiliad ar 10 o'r ail hanner, mae'r ymwelwyr wedi mynd ar y blaen. Kane McLagan efo'i 7th gôl o'r tymor ac efo pethau mor agos sy'n gwylod y tabl, fe alla honna fod yn gôl anfarth. Harrison Bright, bas fach tu mewn a Tomlinson. Tomlinson yn troi! A fe darodd o hi'n dda. Alfie Brooks yn gwneud yr arbediad. Diaw yn ildio'r meddiant i holi o Hulbert. Hulbert i mewn i cwrt Cosby! Ac ergyd Hulbert yn syth at Alfie Brooks. Dihangfa i'r tîm cartra. Da ni mewn i'r 6 munud sy'n ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Cic gornel i'r tîm cartra! A'r peniad heibio'r postyn. A dyna'r agosa a bai Colwyn wedi dod drwy'r pnawn. Roedd Pennod wedi llithro i'r hanner isa am y tro cyntaf ers 2 flynedd ar ôl colli'r tair ddiwetha a'i lle arferol yn y 6 ucha yn y fantol. Breuddwyd ffwl ydi anelu am yr hanner ucha i Aber oedd ar waelod y tabl. Bêl gan John Owen. Owen yn torri tu fewn, mlaen at Steph Davies. Mae'n rhediad deallus gan Davies. Mae e'n croesi mewn ar Owen! O, dyna chi gyfle. Cyfle gorau'r gêm hyd yma. Wedi 10 munud o chwarae a cyd chwarae gwych rhwng John Owen a Steph Davies. Billy Kirkman ar yr ongl. Mewn mae'n dod. Harry Owen! A mae'r gôl yn cael ei sgorio! Ac Owen Taylor yn rhwydo i gôl gyntaf yn uwch gyngrair Cymru dros Aberystwyth. Davies yn ceisio am hanner cyfle i groesi. Ffigiad da, bas ymlaen. Yr ergyd yn cael ei harbed yn dda. Cion Raffel, oedd yr ergyd tro dde a Dave Jones yn arbed yn wych. Dave Jones yn mynd yn hir, chwilio am Steph Davies, mae'n cael ei giro yn yr awyr. Harry Owen sy'n camu mewn yn ceisio troi am ddiffyn. A mae Pennod wedi gwneud camgymeriad. O, mae'n olawio fanna dos bosib. A mae'n mynd i fod yn gic o'r sbotyn. A mae'n mynd i fod yn garden coch. Dos bosib fan hyn. Ashley Evans yn cael ei alw draw. Ac Evans sy'n gweld coch yn ogystal. Wel. Jack Thorne, y capten, yn arwain drwy y siampl. Mae Aberystwyth ar y blaen o 2 i 0 yma ym Mhen-y-Bont. Henry Jones dros y gic rydd, 20 munud yn weddill. Chwilio am rediad Harling, Harling ar draws, a'r peniad gan Borge. A mae'n cael ei chasglu gan Dave Jones. Walsh, peniad ddeallus at Cadwaladr. At Lewis, mae Taylor yn glir. Taylor! Owen Taylor! O, heibio'r postyn gan Owen Taylor.
Tackle dda gan Kirkman. Gorfodi Reynolds am nôl, a mae Kirkman yn dwy'n y bêl. A cyfle fan hyn i Aberystwyth i dorri. Iwan Lewis. Lewis, mae'n 4 yn erbyn 3. Lewis. A dewis y bas at Darlington. Darlington! O, arbediad da, chwarae teg gan Alex Pennod. Digwyddiad ola'r 90. Mae Aberystwyth yn ennill am yr eildro yn unig yn yr uwch gyngrair y tymor yma. Pen y bont a rhediad difrifol yn colli i 4ydd gêm o'r bron. Perfformiad arbennig gan y tîm heno. Diolch yn fawr ti, Mike. O'n i'n meddwl bod ni'n heiddi ennill ar nath ni controlio'r gêm trwy'r 90. Dwi'n gwybod nath nhw lawr i 10 yn weddol gynnar. Ond yn y gorffennol, da ni wedi bod ffindio fo reit anodd yn erbyn 10, ond dwi'n meddwl heddiw nath ni manager'r gêm. Y Seintiau Newydd yn cadw i 3 phwynt y fantais ar y geicona ar y brig, a hynny wedi chwarae un gêm yn llai na'r nomadiaid. Y fuddugoliaeth yna i Aberystwyth yn ei rhoi nhw'n gyfartal ar y bwyntiau gyda 2 colwyn, ond yn parhau ar y gwaelod ar wahaniaeth goliau. I gyngrair y gogledd yn y man, ond yn gyntaf i'r brif adran, lle roedd Caerdydd sydd ar y brig a heb golli gêm hyd yn hyn yn croesawu'r Bari i Stadiwm Dinas Caerdydd. Caerdydd ddim wedi colli tymor yma. Dyma nhw eto, Green eto. Y targed yn barod ac yn crymannu ddi'r gornel ucha. Munud a hanner ar y cloc. A mae Daniel Green di taro cracar yn Stadiwm Dinas Caerdydd am gol. Am eiliad i Daniel Green. Mae hi yn beryglus iawn ar ei droed chwith, ond oedd hynny yn ergyd ar ei droed dde. A drychodd i fyny, oedd hi'n gweld bod y golwr just wedi dod o'i linell, ac yn anffodus mae hi wedi cosbi y Bari yn gynnar yn y gêm yma. Seren Watkins ar gic. Digon opsiynau a'r peniad, lot rhy syml. Mae'n ddwy i ddim. Caerdydd yn dathlu. Mae'r cic yn un dda, ac yn anffodus, does neb llathen o edrych i weld pwy sy'n pigo chwaraewyr y Caerdydd i fyny, felly mae rhaid ni'n well fan'na. Bennett yn gwneud digon. Trivet. O, not Bennett. O, Bennett yn edrych yn benderfynol. Pam lai! O, mergyd! Wel, bobl bach! Na chi gol gan y Bari. Hannah Bennett. Oedd hi wedi codi ei ffendel, gweld unwaith eto bod y gol geidfod Caerdydd, Chamberlain just wedi dod falle 2 gam o'i linell a chwarae teg iddi. Mae hi wedi taranu y bêl yna mewn i gefn y rwyd. Nawr de, ni'n meddwl bod hi'n mynd i fentro o bellter. Lledi pethau, Price y seren, clipio'r bar hefyd. Ie, techneg gan Price fan'na chwarae teg iddi. Mae'n medru ergydio o bell a mae taro'r bar, chi ffili mynd yn agos fan'na. Caerdydd yn ceisio achosi problemau. Green. O, mae Seren Watkins yn mynd i fentro bellter, a mae ni'n mynd dros ben. Pawb deja vu fel hyn dechreuodd yr hanner cyntaf, a mae'r ail hanner di dechrau union yr un fath. Seren Watkins yn disgleirio i Caerdydd, mae'n 2-1. Rhy syml del fan'na, mae rhaid dweud, tymod, i ni gorfod canmol Seren Watkins am y dechneg a'r ffordd nath i dderbyn y bêl, ond mae rhaid i'r gol geidwad wneud yn well del. Y Bari di wneud mor dda i dod nôl mewn iddi hefyd, ond Green. Syth o draws y gol, a chi'n gwybod be mae syth mewn i'r gol. Wel am gyffyrddiad efo Molly Kehoe wedi sgorio. Dwi braidd yn dathlu, yn credu oedd yn sioc iddi hi. Croesiad ar y llaw tro yma, ac unwaith eto, ble mae'r bêl yn mynd? I Crys Glas. Mae rhaid i'r Bari gwella o ran cymryd cyfrifoldeb o farcio chwaraewyr. Croesiad gwych, Brennan ddim yn gafel ynddi ar ergyd. Yn gywir, a mae'n syml, dim cam sefyll. Ac Oli yn dathlu i Gaerdydd. Mae'n 5. Wel, be mae amddiffynwyr y Bari yn neud? Yn lle bod nhw'n edrych ar y bêl ac edrych ar Eliza Colley, maen nhw angen edrych i gweld bod nhw'n amddiffyn y gol. Caerdydd eto yn edrych am chweched gol. Green, sol gwaith ni di enwi Green, y bas yn hyfryd, y peniad yn gywir, a mae Caerdydd di cael y chweched. Dathlu nawr a Tia Richardson sydd di sgorio. Bach yn naif ar ran amddiffynwyr Bari fan'na, ond yn sicr Tia Richardson yn cymryd mantais. Owen yr eilydd, ni wedi cael sawl tric gan Owen, oedd hi bach rhy bell fan yna.
Liza Colley ar draws hefyd. Mae'r eilyddion wedi creu argraff ar y teg i Gaerdydd. Maen nhw'n dal i fynd. Mae Liza Colley a Lucy Atwood fyna. Mae Liza yn... o bosib wedi dweud... Cerdyn coch. Lucy Atwood yn cael cerdyn coch. Dwy llaw a gwthiad oedd e, ond fi ddim yn siŵr os ydy hynny yn heiddiannol o gerdyn coch. Y seintiau newydd oedd yn ymweld â'r graig bnawn syl i herio Wrexham, ac ar ôl 2 funud ar 20 roedd y tîm cartre ar y blaen. Gwaith da gan Amber Lightfoot yn ryddhau Cara Jones a hithau'n sgorio'i gol gyntaf y tymor. 7 munud i fewn i'r ail hanner am ddiffyn y seintiau ddim yn delio â ffeil gobeithiol TJ Dickens ac yna pwy arall? Rosie Hughes yn sgorio ei chanfad gol i'r clwb mewn steil. Am weledigaeth. Gwaith da gan Dickens unwaith eto yn ennill y bêl yng nghanol y cae, gybed yn gweld rhediad Cara Jones a'r gwibio'r ddaeth a Stoke yn ei gwneud hi'n 2 i 0 i'r tîm cartra. Doedd na ddim llechan lan am fod i Delyth Morgan yn y gol, cic rydd wych Helen Evans yn crymanu fewn oddi ar y postyn gyda 2 munud yn weddill. Wrexham yn ennill gartref am y tro cyntaf y tymor hwn. Buddigoliaethau cyfforddus Wrexham ac Abertawe i cadw yn y 3 ucha, ond y 2 glwb dal 3 phwynt tu ôl i Gaerdydd ar y brig. Aberystwyth yn dechrau llithro wedi dechrau da. At gyngre'r y gogledd lle roedd Prestatyn a Llanidloes angen y pwyntiau symud o'r gwylodion. Y tîm cartra ddath agosian ar hanner cynta dan Atkins yn taro'r trawst. Ac yna, 10 munud yn ddiweddarach, Llanidloes yn methu ei chlirio a'r bêl yn disgyn i Atkins. A'r postyn yn ei nadu y tro hwn. I fewn i'r ail hanner ddaeth cyfla clir cynta Llanidloes. Cic hir y golwr Luke Evans yn cyrraedd Jamie Breeze, ond i groesiad isel fodfeddi'n rhy bell i George Clark roi'r daffs ar y blaen. Yna, 20 munud ar ôl, pas wych dros yr amddiffyn gan yr eilydd Carl Clare yn canfod Dan Atkins, a'r gŵr ifanc talentog yn gorffan yn gelfydd heibio Evans. Bron i Atkins gael ei ail, Clare eto yn creu o gei crydd, ond Luke Evans yn arbad yn dda. Cafodd Llanidloes gyfla hwyr, ond Kyle Powell yn gwthio ar gyded Clark allan am gornel, a Prestatyn yn dal i gafal ar driffwynt gwerthfawr. Tair milltir ar 10 a 2 bwynt i'r rhwng y 3 ar y brig am rwydr Sir y Flint. Bydd ei goliad Prestatyn yn ei codi'r 10fed safle ac yn glir o Llanidloes yn aros yn safleoedd y cwimp. 5 gêm yn unig gafodd ei chwarae yn y 10 dros y penwythnos. Cyfla nath Llansawel, Lido Afan a Llanelli gymryd mantais honni, a gwthio ymhellach oddi wrth Rhydaman sy'n bedwerydd. Cwpan FA Lloegr fydd yn mynd am sylw ni penwythnos nesaf wrth i Mansfield groesawu'r Wrexham yn fyw am hanner awr wedi 7 nos Sadwrn. Yna, nos Lyn, mi fyddwn ni nôl hefo holl uchaf bwyntiau'r penwythnos. Ond tan hynny, nos da.